Ga veu te nao nu. Ngal jong hoi sial tai. Sarang e ga bol ke cute vale. Yam na ve. Oh. Leiset le leiset kikhen tu ham. Doctor hon na, doctor ho jun na. Amaho hin vaccine mai mai ahi thei kati tiu na. Tah le ham le pa ma kihet lou a kigen thei val jeh a na. Olanga ki um lou na, amaho hin vang chu damchan a vet um na. Ole ham le pa kihet lou jeh a kigen thei val na. Aji sanga hi langa sa ni um na hi na. Ki um a amaho cha hi vet kol hi deisah na. Jeh hin sol lou. Channel hin ve jouse, nikho pha, nilhah pha. Amasa, Mizoram a naonu ti di tan tin, ichanu mi khat a dia chu, ichateu jong hin tin. Ama chu Mizoram a chu bol thei thei an bol uva, operation an chai uva, chulanga hi, hung doh hitauvin, chuchu tuni lha hi. Visit na ti diam kin gon khat, ka visit gon ahin. Ima vang chu kibolpi jou ta hih jongle, ama dia donation na bol kham kham ho hi a, tin le, adang dang ho jong, amahon jong, face to face chetna ahilou le, face ta ga kihoupi a, mail ta a hita, phone call ho hilou va na. Ga kihoupi thei pa chu a value um ahin, chua chu amaho jong kihoupi in tin ma, tin le amahon jong kipa thu an sei nom uva jongle an sei thei diu va chu. Tunai ka visit gon ahin, chu ichan dinmun hitam ti ho jong update jong um kha tapoi in, chua chu ihet nom diu hin. Tutua umnau hi ahile, Lamka poi, Kukiland a, Laituibung, Samaritan a hi um ahiuvin, tua hi neh thei them them ho, neo khat ga pupi di kati jeh u chun, dukan in ka ga kibang pauvin, chuchu, nei jui lut diu hin tin, chun le, itobang bang a kahung kimanchah uvem ti chu, na ve diu hin ti. Okay. Okay, Samari Hospital, Samaritan Hospital chu ka lhung tauvin, chulai mun hi hin. Amaho umna chu lai che to ding ga veu te naonu. Mel jong hoi sial ta. Sarang e ga bol ke cute vale. Ipi ham na ve. Oh. Leiset le leiset kikhen tu ham. Chaba du ke dan. Kipa um in. Hitobang phat pha ho hi, ipi ti ham, masanga chu ina gel a le chun. Mu thei dinga hi kitahsan lou ahin na. Na lunggel a jong chu ita kimuto thei intin. Ina video ho ga kisem khom kit thei inte ti hi, ina jong lungmit a hung kigel kha lou hi. Ina tunin Pathen lungsetna jal in. Hitobang hin amaho jong Mizoram a konin lang hin ahung tauvin. Tua hi kachena kasei tobang a chu Samaritan a um ahiuvin. Na dressing ding bou bou hitan tua hi kivat hi. Hiche hi ipi tobang a hi Mizoram hin ahin potdoh ham ti na, amasapen seina, pan pan pan. Pa Mizoram kahung potnau hi ahile, doctor hon hon a, doctor ho chun na. Amaho hin dressing mai mai ahi thei tadi tiu na. Tah le ham le pa ma kihet lou a kigen thei val jeh a chu na. Olanga ki um lou na, amaho hin vang chu damchan a vet um na. Ole ham le pa kihet lou jeh a kigen thei val na. Aji sanga hi langa isa mi um na hi na. Ki um a amaho cha hi vet kol hi deisah na. Chujeh hin sol lou pha lou ti ni chu. Dai pe ni. Ni du. Young boy. Ni ya. Phone na. Sa in ta kho lou pi. Kipa um in na. Akhoh pon, hiche interview official dia hi, ahilou jeh in khoh pon. Chu kihet them thei in. Ati le heu chi, i kha doctor te hin, hiche langa hi kivet kol a jong hithei ta ding atiu chu ana ne. Tua hi adang hi a problem ipi ipi um nalai am ama hi. Ka problem hi ama hi, A oi chu phata na. Chakeng a vei lang pa hi na. Chu hi kimong nai lou chu, cha hi, kholai in sol doh vang hi kanop nai lou na. Hi kanop lou kasei chu. Lai in sol doh a GPT di ham kati le. Surgery be ngai lou ding kati le. Mai chapang khangdong lai hin surgery bol va le nung le fek hin na. Surgery lou a hi thei di hi in chi ja chu. Nang hung puidoh uvin lang hoi da dressing na bol va le na. Hung hi thei di ti chu. Chi hi, tina chi a vei lang keng hi YouTube in phal le chu kiso thei di na. YouTube in phal lou jeh hi na. Guideline in phal lou jeh hi kiso thei lou hin na. Chu het thim lou dan mel vang mel sa ho chu. Tu te jang. Okay. Tua koi koi na um ham o? Tua keini pa ja bou hi ko. Anu la, anu la. Anu hi naote in langa hi khat ja chu naote ji ja ni chu ka so na. Oh, oh. Hoilai na pansan ham mo mo tua hi na? Aizawl na hi, Aizawl na. Naote school ka sim um ja in sana ko mu na va ka pansan hi. Hinge tua hi example a chu amasa chu i vet na le chun akisuhkhah na te chun hi le. Tha jong nei doh lou, pao jong pao ngap lou, ham jong ham ngap lou, tua hi phone nom tah vet thei tai na. Hichi tua hi itobang condition hitam, ita adam lang hi ichan hitam na. Masanga to tia chu tua hi phadom ti di ta chu. Aphadom ti di mei ding. Masanga vang chu ma hi phone jong ve ngap lou, jong kihoupi thei lou a ka chu jing. Ana e, ati chu hing. Seidang um lou jing na. Na sa to chu hi jing. Tua, masang to tia tua hi houpi thei mama ta phone ho jong vet thei. Phat le, man a du nge jong sei thei ta na. Chu hi, akikhian ti di mei ta chu. Oh, oh, oh. Ngai va, ana thu lal pen he kiang an jit lang hi ana. Vang hi mang ngai lou te. Oh, oh, oh. Department, amasa, donation ho jong an tamtah in abol uvin na. Mun chom chom a loi le pai ho tamtah in, sum le pai ho nin thot uvin, keng le amaho kivetkol na ding jeh chun. Hiche sei masanga chun i kha sum le pai lang hi ipi ti nam tua hi sum le pai ho hi la ichan na bau tam ti jong hi na sei nom lou le vang chu ka pon ipi na tiu tam, kimanchah ding ho, kivetkol na ding ho hi na nei nei hi nam ti jong hi het nom uvin na. Sum le pai lang vang hi, tulai tah hi, gal dinmun a um, gal nei te hi na. Hei ni khu tha kilo te dia chu hahsat chu thei sa hin na. Vang chu ka bui ti jong ka sei chat pon na. Mi koma sum ka thum a ta donation ti ho kana lut lou jeh a ichan ka lut lou ti di nei chu. A khan thum in lang ati hin na. Ka ichan kana gei lou. Lang ta sei dia chu hin cha. Ajeh chu abul a hi district a kana um uva hi, Mohon Aizawl a in transfer uva hi, sum ka nei lou jeh a chu na. Personal sum kana hol le mi hahsa ngen hin na. Man pu i va thei lou na. Asa ka hung belei sot khou na. Oh. Chule tua hi, sum le pai dinmun chu hesa hi in kihahsa chet hi in na. Jam tia apoimo hung kit jong le kiphat lam lou hian in hesa ding ka dei hian lang na. Chu kia kona jong hin tin. Kei jong pan thei chana hung kipang jing di jeh chu. Tua chu amipi jouse pang hita hi a, ei jong kium nalai hin, neo lou di ti chu kan sei hin tin na. Kei chun ka kimu til uva chu tohna khat ga kisei le, ama hi upa ding, tin le han thim ding. Tia chu kei chun, hepa kana ti. Tuna chu ka mu le ka dian. Hepa ti mala a, ka kiling di chet uvin, kum 4 kum 5 kalval a te kikhih hon nei poi na. Tahsan a mani kum 5 kei kan diu. Chu tohna tobang kan sei hin tin. Nge, kipa min. Donation ho i bol uvin na. Ka sei tobang chun gampam a um jong um uvin, mun chom a um jong um uvin, amaho jong phal tah in, anei jat jat chun tohkhom uvin na. Tia hi naonu hi tunia hi, ti ji khel khel chu hilou mai thei ni jong le. Damna neo khat an nei thei hi na, pan hat jal u, tin le sum le hai suat jal som ngai ta ta in che khom uva, taona mang thei man uva na. Ti ho chunga hi nang kipa thu na sei nom le na, face to face a, itai kut ga ke u thei, value um jo in ka ti na. Hi Aizawl kan um uva pat a hi chi hi sei dia chu, ajo le Simboi in jong bol hin Simboi jong hung lim na. Simboi jong kan sei ding chu masang cha hin khat vei in sei ta di lang na. Ma chum chum ti chu sei ta tu gel la ta ding tu na. Masa pen a hi kipa thu kan sei na ding hin nia kan khen ngai hin na. Nia kan khen di ka ti le ajo le ni gel thim lou nom kha ong le nu moi ni sa lou nu. Hicha hi kipa thu hi, nia kan sei di hin na. Nia kan sei di, kati nu chu hethem lou um kha mai ti, hethem lou um kha le, mi nei them lou ji chu, helai a tu hin, langa kon um nau hin na. Ken ni. Amasapen a hi ZMC Hospital Aizawl ka um sung uva, KWC, amasapen a KWC te chung hin ha ka in kipa thu kan sei in, sum le pai hi tha le jong le, ka bul ka hahsat chan hin, nangho mi hile, hile nei solpeh uvin na. Mi hile, koi hile nei solpeh uvin, ka bul ka hahsat kan phone nong le, ka deichat mi nei solpeh uvin, chujin. KWC, amasapen a, Aizawl KWC ho chunga kipa thu kan sei in, mabana, natohna tham jouse uva genthei hahsa, kithopi jom thei din Pathen in phattheina boh u hen lang, Pathen in na mapui jing u hen lang. Chuphat le, Aizawl ka um sung uva, mimal a, ihung ve ho hen lang, ihung kithopi jouse, na chung cheh uva Pathen in phattheina boh u hen lang. Chuphat le hilanga, tua hilanga eiho, donation pa hilanga ho sese hi. Kan sei kit dei tan. Langa donation kan chanu tu chung ka vangsetna uva. Ka vangsetna chung uva, ka chanu vangsetna chunga donation cheng khat cheng ni umlou, 100 200 umlou. Donation hin bol jouse hen lang chuphat le. Hospital a um sunga, hal junga hung pang hita ta, taona hung pang hita ta na. Cho jouse chu. A mimal a vang chu kisei jou talou ding hin na. A mimal a kisei le kivai gei val ding hin na. Chula. Ngaichat chu a mimal a kisei jou talou ding hin donation hin bol ho, tha le junga hung pang ho. Dam ding ngaichatna taona hung pang jouse. Na chung cheh uva Pathen in phattheina boh u hen lang, natohna thamna lam jouse uva Pathen in na mapui jing tau hen o. Pah val val jing ve. Amen. Kipa me hichan chu kipa thu an seina hin tin, tin na naonu jong hin dam cheh cheh hin tin. Tua hi, hiche lai mun hi iti le dalha ding natiu ham ti jong hi na, na plan neo khat nanei pau hi, chomcha khat jong na hin seipeh kit. Hiche hi, hiche hi ka um u vang hi sei thei tapon na. Jinglah thailah a kapot mai thei u, sei thei chat vang sei pon na. Lai ka um u vang hi. Hung sot dam, hung sot lou dam vang chu kisei thei pon na lai ka um u hi. Adammo nu hin jaosah lou a, hin bol jing ding ti lam a um lou a chu. Na private val uven ti kit ding ji val a. Mam ja hi. Background voice neo khat hung um kit ti. Kan nial lou ha chu. Apu khat hi. Wa kan nial lou kan ni ya. Ai, um san di. But background music lo ko. Iti. Abu si ya. Si ngai thiam mai ya. Bui chung bui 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 ya. Dam ma nu ang dam ta hi ngai. Sing ta. Bui chung bui nu ya ka bui u ta he. Cha separate room ka thum le min pina na u vai la nga he. Continue tang le ta na si sei pan cha. Tua he ma hi a kiang pa hi. Cha vei lang kiang he kimu lou ja a oi chu phai ta ya na. A kiang vei lang pa he kimu nai lou ja la he ki um hi na. Hiche hi, pa hi keng vei lang pa hi kivet di. Jing la doctor pan hin ven tin phan tin daily dressing mai mai din tia le chu ka hung pot. Jing la thai la ka hung pot ding te. Ta chu in lang kile thei ta na. In lang ka kile ding. Jinga chu phata check a bol kit diu tin hi ta na le. Nge kipa min, hichan chu kipa thu hita ta ting le, donation hoi ka bol chungchang a jong, itiam bol khel tamtah ong ka nei mai thei u hin na, ajeh chu min sum in thotna kipa thu ong ga kisei hai mil ti ong ta um ding hin na, chu chong chu lungset tah in hethem diu na, chu mol mo ta hi to banga hi ga kibol ahi in, tin le nangho jong damna nei teitei uvin ti chu chaina kan sei hin tin na. Sei hai mil ti ho um kha de o. Na sei nom dang. Request khat vang ka nei nom. Sei ta. Mo vang support u din. Light department ho vang hi neo khat ching kam diu din. Khosunga light i khat a le chapang kho he khat lou khat chun ka sukha thei hin. Transformer ho he kibul ta le neo khat hi. Fencing bol diu te. Light department ho hi neo khat ching kam diu te o. Chi video na na mu va le. Asin na gel po tin na. Chu la. Mabana i chi thei na ding din o. Chule achaina request khat kanei nom nalai na, koi tabang. Naonu hi nahet diu ahin, tua hi ama hi akeng ho jong aboi in, chule akhut jong aboi in, chuchu seilou a ihet sau ahitan, video masa jong chu imu diu ahin. Hiche jeh a chu ama hin, tua phone avet pen hi amit toh kitoh lou ahin na, jou khat le. Thil dang abol thei talou chu phone vet tilou hi alhepna ding aumlou, tun hung dam ta jongle na. Hiche hi ahin vet vet jing ding ahin ama hin, doctor ten iPad ho ham khat nachohsah thei le ti hi asei uvin na. Iham tia hiche hi achonom ahilou le kiphalna jal a, ama lungsetna jal, ngailutna jal a, achonom na um vang le na. Keinin contact jing thei uve ti chu achaina kahin sei hin tin na. Tin amaho a dia jong phatchomna neo khat beh jong aum ding katahsan e, ajeh chu ipi tia neo khat a-ong lai, neo khat iga huh jong hi na. Khat a dia chu aphatchom mama jing hin ti ahi. Koi tabang achonom na um uva le, kiphal tah a nahin sei jing thei uve, chuchu aman tam mon lhom vang chu nachoh ding phat na kahin seipeh. Chuchu achaina kahin sei hin tin na, chan chu video kahin sem thei hin tin. Room lang ho chu kap kaphal behseh lou jeng chun bol hon tapong katin. Chan chu kahung kihou na thei hin tan ti la. Oh, le, le. Hi sei tabang uva chu video kahin kap chai tauvin. Achaina hitan, naonu jong neo khat ahung damdom tan, amel jong namu diu ahin. Tua hi video kasem chai u hitan, kakikhen diu hitan, ipi ipi hile, amasanga itobang uva hinkho mang uvam ti jong chu en jong hin ki-i khat jing in tin na. Naonu jong, nao hi ga tiu khat vei, achaina din. Cha hom, nao hom. Hi, tia, sit lang. Nao hom. Nao? Hi, tia la. Hi. Phone avet le ikhat val ahi chia hi, hi, hi jong ti nom talou. Henge chan chu tan te ole, bye bye. Bye bye.